Padahal mantong saboh darah itu teuh. Itulah hebatnya Aceh. Kaya budaya, kaya akan bahasa. Kalian gunakanlah bahasa hana teupuléh woe gampông. Bul, meunyoe tameukawen tapi tuha u dara barô ngon linto barô, kiban meunurot droeneuh? Hei, adak hana u muda u pateun pih jeuet, adak hana ureuëng tuha aneuk miet pih jeuet, nyang peunteng na lakoe. Nyoe nyang takot hana lakoe, nyoe nyang gawat. Nyan mantong susah. Jeuet Bul, kiban cara meunyoe na ureuëng pakat Cina buta ngon geutanyoe, neubi solusi cut Bul. Cina buta tidak salah membantu orang lain. Yang penting jangan buta mata aja melihat rakyat miskin, kelaparan, gak ada makan, tapi kita bersenang-senang di atas rakyatnya. Cut Bul, kalau mau nanya harus pakai bahasa Aceh ya, biar dijawab. Hei, kita harus mencintai bahasa daerah kita sendiri. Jangan kayak kalian, baru nyampe ke daerah kalian udah ngomong bahasa Indonesia. Nggak bisa lagi bahasa daerah kalian, malu, gengsi. Cut Bul, jeulamé kureueng bacut teuk, pat jeuet tatiek proposal. Hei, uang jeulamé itu tidak ditanggung pemerintah. Jadi bagi kalian yang kira-kira kureueng jeulamé, kalian usulkan aja uang corona. Siapa tahu cair ataupun sudah dicairkan duluan. Cut Bul, meunyoe na mantan teuh ka meukawen, tapi jih mantong galak pakat tanyoe jamaén, kiban nyan? Hei, itu cuman iklan. Mungkin bisa jadi istrinya lagi mens, bisa jadi istrinya baru siap melahirkan, jadi kamu jadi makanan. Hai Cut Bul, lôn jeulamé ka sép, bahkan leubeh lom, man dara barô gohlom na, kiban tapeugöt? Silakan datangi TPU terdekat. Mungkin jodoh anda tidak ada di alam nyata, bisa jadi ada di alam gaib. Ci jak kalon, soe tu'oh meurumpok bajée-bajée putéh, idaman para pria. Cut Bul, meunyoe tameukawen tapi tuha u dara barô ngon linto barô, kiban meunurot droeneuh? Hei, adak hana u muda u pateun pih jeuet, adak hana ureuëng tuha aneuk miet pih jeuet, nyang peunteng na lakoe. Nyoe nyang takot hana lakoe, nyoe nyang gawat. Nyan mantong susah. Cut Bul, kiban meunyoe tunangan tanyoe ka keutahuan selingkuh tapi hilang kabar tanpa penjelasan sapeue pih? Nyan mantong susah keuh. Nyang peunteng jeulamé ka mantong jeulaih. Jeulamé mantong ada keujelasan. Itu nyang peunteng. Dia nggak usah pikir-pikir, kita cari lain. Oh, kiban tapeugöt, ka lheueh tapeusikula dari hi Phak Luyak, jinoe ka lagak, ka han item lé ngon tanyoe. Nyan resiko, meunyoe neubloe leumo ka itôh aneuk, nyoe nyang peusikula gob, dumpeue gob, syedara teuh kon, adoe pih kon, nyan resiko. Cut Bul, kiban meunyoe na ureuëng peugah haba luwa nanggroe, sikat rigoe taloe tima, tamah lam bacut teuk, taloe keuieng ngom. Tidak masalah, selama dia tidak membicarakan orang lain di belakang. Yang penting bèk meukeue bèk bu, meulikot bèk ék. Masalah igoe taloe tima nyan urusan likot. Cut Bul, miseue geutanyoe tabuka usaha, tapi usaha kecil-kecilan, tapi na saja ureuëng geukheun usaha tanyoe. Hei, sekecil apapun usaha kita, kita tetap bosnya. Walaupun di kantoran kita bos, di atas kita masih ada bos, tetap anak buah. Cut Bul, lôn galak keu agam sidroe, jih galak cit keu lôn, tapi kamoe sama-sama gengsi, kiban? Hei, ban ka ipeugah galak ka item maju, bukti jih si agam nyan hana ipeugah sapeue, bèk pede that, jangan terlalu percaya sama laki-laki, itu semuanya iklan. Cut Bul, miseue tanyoe hana péng lé tajak kuliah, tapi geupeukawen laju lé ureuëng chik teuh, kiban Cut Bul? Leubeh gét daripada jak kuliah abéh péng yah han jeuet keu buet. Leubeh gét hana jak kuliah, lheueh meunikah, insya Allah beurkah dunia akhirat. Meunikah aju bagah-bagah. Bul, kiban tahadapi ureuëng nyang gadôh tanyong pajan na aneuk? Hei, anak itu titipan Allah, bukan dibuliek-buliek seperti boh rorom. Bèk gadôh tanyong aneuk gob, uroe aneuk droe keudeh rumoh. Aneuk droe meu-ék idong gadôh uroe aneuk gob pajan na aneuk. Cit ka kalon Cut Bul, po dum-dum teuh hana éh lé. Beda bubrang ngon musang, Cut Kak. Bubrang hana punggong, musang hana éh malam. Jeuet tag aju ureuëng nyang hana éh malam.